Selamat malam. Selamat datang dalam turnamen Dua Gunung Senior Kasih Jambu 25. Pada pertandingan kelima di malam hari ini akan saling berhadapan Bukit Sawit Kasa FC melawan Glaston Timur FC. Bukit Sawit Kasa FC dengan jersey biru putih dengan susunan pemain, Yuno punggung 8, Ted nomor punggung 11, Bertulis nomor punggung, Angga nomor punggung 10, Etis nomor punggung 9, Emi nomor punggung 12, pemain cadangan Eki dan Tracy. Manajer dari tim Gusta dan Belo. Glaston Timur FC dengan jersey merah dengan susunan pemain, Aldo nomor punggung 27, Eri nomor punggung 10, Bertulis nomor punggung, Axel nomor punggung 17, Bobby nomor punggung 77, Henry nomor punggung 23, pemain cadangan Vino nomor punggung 99. Manajer dari tim Owen dan Bobby. Wasit yang memimpin pertandingan di malam hari ini, Bung Imam Bagus, Asisten 1, Bung Ando, sebagai asisten 2, Bung Willy. Selamat bertanding, selamat menyaksikan, junjung tinggi sportivitas, salam olahraga. Awas ya, hati-hati. Dia jalan deng Jumbo skali ja, lantaran rame dong, dan ada kosan baru besok katong ambil. Berapa? Pojok. di Wisma tu kan. Kasih garis, jalan. Itu bola kiper apa ini? Itu siap. Itu kaget. Biar mama e. Biar mama e. Angka, angka. Kas orang tu. Ya. Uri. Kiri tuh. Pamalas kapa katong? Gol pembuka dari Bukit Siori Expas FC yang dicetak oleh Emi nomor punggung 12. Skor berubah menjadi 1-0. Ih, bisa-bisa tadi. Berakhir babak pertama dengan keunggulan dari Bukit Siori Expas FC 1-0.